Хугыш ветерандары өсөн республика клиник госпиталінің яңы бинаһы төҙөләсәк. Заманса объекты баш ҡаланың Затон биҫтәһендә сафҡа индереү ҡарала. Был турала бөгөн республика башлығының госпиталгә эш сәфәре барышында белдерелде. Табиптар әйтеүенсә, ғәмәлдәге медицина учреждениеһы дауаланыуға мохтаж барлыҡ пациенттарҙы ла һыйҙыра алмай. Бында Бөйөк Ватан, Афган, Чечен һуғышы ветерандары эш урынында йәрәхәт алыусыларҙы мөрәжәғәт итә. Дауалау, реабилитация сифатын яҡшыртыу Ради Хәбиров рәйеслегендә үткән сәләмәтлек сәғәтендә лә тикшерелде. Медицина өлкәһендәге яңылыҡтар тураһында хәбәрсебеҙ Рәмзиә Кәримова репортажы. Йөҙ 2 йәшлек ветерандың йөҙө яҡты, ҡарашы асыҡ. Тик һуңғы арала ул артыҡ һөйләшеп бармай. Ә ҡарт яугирҙең башынан үткәндәр үҙе бер роман яҙырлыҡ. Мөғин Нагаев данлыҡлы 112-нсе кавалерия дивизия составында Эльбаға тиклем барып итә. Гвардия майорына немец танктарының һөжүмен кире ҡағырға ла, ҡамау эсендә ҡалып сәғәттәр буйы алышырға ла тура килә. Мөғин Нагаевтың һуғышта күрһәткән ҡаһарманлығы Ҡыҙыл йондоҙ, Ленин ордендары менән билдәләнә. Тыуған яғына ул 1956 йылда ғына әйләнеп ҡайта. Тормош иптәше менән 2 бала үҫтереп оло юлға сығаралар. Ул утлы йылдарҙың тере шаһиты. Балалар өсөн тарих китабы һымаҡ булды ти Рәмзиә Нагаева. Улар 55 йыл бергә йәшәй. Иптәшем бик көслө кеше, грамотник, силидер нисек, уҡығаннары нисек, хеҙмәт иткәннәр нисек. Нидә, соңғы йылда Германияда ҡалып 5 йыл эшләләр. Шуларны һәрберсен силиде. Я балалар яратып тыңлар. Шуның кебек кеше буласы ла килә иде. Әле Мөғин Нагаев һуғыш ветерандарының республика клиник госпиталендә дауалау курсы үтә. Ради Хәбиров ҡарт яугирҙең сәләмәтлеге хаҡында һорашып дауалау курстарын йышыраҡ ойошторға ҡушты. Республика башлығы медицина учреждениеһындағы башҡа бүлектәрҙә лә булды. Бында йыл һайын 2000-гә яҡын кеше дауалана. Бөйөк Ватан, Афган, Чечен һуғышы ветерандары эш урынында йәрәхәт алыусылар. Я получил травму производственную. Упал с лесов со строительных. И в шейном позвонке перелом. Не ходил? И практически на Новый год не ходил. Был неходячий, лежачий. Куда поступил неходячий? Да. А сейчас вот это... А сейчас я уже человек. Госпиталдә дауалау комплекслы рәүештә алып барыла. Бүлектәр заманса ҡоролмалар менән яһазландырылған. Медицина учреждениеһында хәрәкәт, таяныу ағзалары зараланған, нервы системаға ҡаҡшаған пациенттарҙы дауалау, реабилитациялау өсөн тулы шарттар ҡаралған. Мәҫәлән, ошо стабилометрик платформа. Уны виртуаль ысынбарлыҡ дип әйтергә мөмкин. Бындай ҡоролма республиканың бер дауаханаһында ла юҡ. Бында кешенең мөмкинлектәре, сәләмәтлек кимәле баһалана. Коррекция яһау, шулай уҡ күнекмәләр эшләү мөмкинлеге лә бар. Ради Хәбиров госпиталдә дауалау сифатын юғары баһаланы. Бында һауығыуға өмөтөн өҙгән кешеләр аяҡҡа баҫтырыла тине республика башлығы. Эш сәфәре барышында госпиталде яңы бинаға күсереү хаҡында ла һүҙ барды. Ул Затон биҫтәһендә урын алыр тип күҙаллана. Баш табип әйтеүенсә, заманса объект дауалау сифатын яңы кимәлгә күтәрәсәк. Өфөләге корпустарға килгәндә уларға ремонт яһалған, шарттар яҡшы. 14-нче йылда 70 йыллығын, еңеүдің 70 йыллығына был реабилитация үҙәге төҙөлдө. Бөтә сығымдар хәйрия аҡсаһына Урал фонды аҡсаһынан төҙөлдө. Ул 400 миллионнан ашу аҡса, ул төҙөлөшкә лә, оборудованиеға ла, транспортҡа ла бөтә шул ярҙам менән эшләнде. Ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ беҙҙең беренсе президентыбыҙға Муртаза Губайдуллович Рахимовҡа. Дауалау, реабилитациялау сифаты хаҡында һүҙ сәләмәтлек сәғәтендә лә барды. Кәңәшмәлә билдәләнеүенсә, һуңғы ваҡытта райондарҙа медицина учрежденияларын һаҡлап ҡалыу буйынса мөрәжәғәттәр күп. Но не будем мы в каждом там маленьком поселке городского типа или маленьком там городке делать роддома. Не будем. Потому что это дело высокомедицинское должно быть, это нужны кадры, медицина, опыт. Поэтому мы, соответственно, идем по пути централизации в данном случае. Сейчас и дороги другие, и техника другие, и так далее. Да, у нас такая сложившаяся история, вот мне дома легче рожать и так далее. Но, тем не менее, мы руководствуемся интересами роженицы, интересами детей будущих и так далее. Но чего нам не хватает? Нам совершенно точно не хватает, что мы совсем не умеем людям объяснять, зачем мы это делаем.
Кадрдар кытлыгын бетерүгә килгәндә муниципаль берәмек башлыктарына медицина вуздары студентлары менән шәхсән эшләргә кушылды. Бынан тыш алдынгы тәҗрибәләрне үзләштерү хакында ла һүз барды. Әле Башкортстан делегация Австрияга эш алымдарын өйрәнергә йыена. Өфенән Тель-Авивка тура авиарейс тасыла. Израиль медицина буенча дөньяла лидер тине Ради Хабиров. Кәңәшмәлә авыл мәктәпләрендәге стоматология кабинетларын 1 мартка тиклем асу бурыслы куелды. Ремзия Кәримова, Артур Ханов, Виктор Меренков, Яңалыктар, Өфе.